khona nami ngikekele ngicela unonkani apha endleni kwami nani niyakekela kodwa ndifuna namhlanje umuntu ngami uyaculela culo 179 ngumoni phambi kwakho nezinye ivesi ezilandelayo ithi ivesi yokugqibela ndizicela phambi kwakho zonke inkohlo ezikalo zam ndiwe ezinyaweni zakho ekuthandazeni kwam ndilifuna itafula lakho kusasanje sifuna ukuxolela uthixo ngoba sinempazamo ezizenza singaziqondanga sinempazamo ezizenza sizazi sithi ngexesha sibonayo okokubana impazamo le kodwa uye ngexesha uyazi uba impazamo cula ke mntanam 179 Yeah.
Kristu inkosi yethu nomsindisi wethu odumisekayo bawethu basezulwini. Bawethu basezulwini